Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи, иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. Аиааира амш аҟынӡа мчыбжьык еиҵаны инхеит. Уи арыцхә азгәаҭара инамаданы атәылаҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уи амш аҽны Аҟәа амҩадуқәа ирнысуеит ԥсра зқәым аполк. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны уи ахҟьаԥҟақәа иннажьыз ирыхҟьаны, иара анеилга ашьҭахь иҭахази аибашьцәа рпатреҭқәа рыманы, ацҳа ҟаԥшь инаркны ахақәиҭра ашҭа аҟынӡа инаргоит урҭ рҭынхацәа. Уи аҩыза акциа аиҿкаара аҳәса инвалидцәа аибашьра алахәылацәа рассоциациаҿы ргәы иҭоуижьҭеи акрааҵуан. Сынтәа уи иалыршахоит Аԥсны Ахада адгылара иҟаиҵаз иабзоураны. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа иаԥшьнагаз акциа ауааԥсыра адгылара арҭеит. Иахьа уажәраанӡа ассоциациа аофисқәа рахь иҭахаз аибашьцәа рыуацәа рҭынхацәа иааргоит афотоҭыхымҭақәа. Аҳәса аветеранцәа ирҭахуп афотоҭыхымҭақәа рыдкылара аамҭа даҽа мчыбжьык ацырҵарц, еибашьҩык зыԥсадгьыл ахақәиҭтәразы зхы иамеигӡаз фырхаҵак дыбжьамхарц азы. Ҳреспублика ахьынӡанаӡааӡо, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, раион цыԥхьаӡа иҟоуп абри ахеилақәа, аинвалидцәа рхеилақәа аиҳабацәа, убарҭ еизыргоит, еизганы ара иааргоит. Ара ианааргалак, нас еицыҟарҵоит. Уагьы нас ақыҭақәа рахь издырҵаз ыҟоуп. Ақыҭа цыԥхьаӡа аӡәы еизигоит, уи еизганы арахь араион ахь иааргоит, араион аҟынтәи арахь иааргоит. Уи аҭаацәа иҳарҭаз афотосахьақәа зегьы нас дара ирызҳархынҳәуеит, избанзар уи акрызҵазкуа фотосахьақәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аҭаацәа рзыҳәан, идырҵар рҭахӡам, ҳәарада. Егьырҭ иҟаҵан иҟало афотосахьақәа урҭ зегьы амузеи аҿы инҳажьуеит. Сынтәазы акциа аиҿкааҩцәа еидыркыло, аибашьраан иҭахази аибашьра ашьҭахь зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз аветеранцәеи рфотосахьақәа роуп. Анаҩс ҳаԥхьаҟа ари акциа аҽарҭбаалоит. Аԥсны ахьчаразы игылеит хыԥхьаӡара рацәала агәымшәацәа. Урҭ анцәа имчала аибашьра иалҵит, аха ироуз ахәрақәа ҭынч ԥсҭазаара рнамҭеит. Аҳәса аветеранцәа ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп дара рфотоҭыхымҭақәагьы реидкылара. Даараӡа акрызҵазкуа акциоуп ахәыҷқәа рааӡараҿы. Абра исҳәар сҭахуп, ҵыԥх актәи ашкол аҵаҩцәа имҩаԥыргахьан дара, убра аҵара зҵо ахәыҷқәа руацәа, рҭынхацәа, нас рабацәа, ранацәа роума, раб иашьцәа роума, егьырҭ рфотосахьақәа еизганы иҟаҵаны ирыман ицахьан. Убырҭгьы уажәы дара зегь шынеибарку абрагьы иалахәхоит. Акциа иалахәхо афотоҭыхымҭақәа зегьы еиԥшны иҟаҵахоит, рнапаҟны идыркхоит иҭахаз аибашьцәа руацәа. Урҭ ирыцхраауеит астудентцәеи аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәеи. Иара иалахәхоит 2500-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз акциа аиҿкаара ахьынӡанаихьоуи, уи амҩаԥысшьеи, уи аныҟәара ауаажәлар аполитикатә ҵакы ртәы ҳзеиҭалҳәоит зыӡбахә ҳамаз ассоциациа ахантәаҩы Лариса Ҭарԥҳа. Бзиала шәаабеит, Лариса Алексеи-иԥҳа. Бзиара бымаз, Сима. Уажә ааигәа имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы шәара шәалацәажәон ԥсра зқәым аполк атәы. Ишԥаҟалеи ари акциа, ианбалагеи, ишԥалагеи, насгьы раԥхьатәи аетап аҿы ишԥажәбоз, уажәы шәабанӡанеихьоу? Абри ҳалагарц кыр ҵуан иаҳҭахижьҭеи. Иаразнак иаҳзаҟамҵаӡеит, иаҳзеиқәымшәаӡеит, иаҳзеизымгаӡеит асиа аибашьцәа иҭахаз атәы. Насгьы афинанс цхыраагьы иаҟарагь ҳамаӡамызт. Уажәы ҳара ҳеизеит аветеранцәа аҳәса, еибаҳҳәеит сынтәа иҟаҳҵароуп ҳәа. Егьҳалшеит ҳәоуп сшыҟоу иахьазыҳәан. Аԥхьаӡа аетап аҟынтә ҳара аибашьцәа иҭахаз ртәы асиа еизаҳгеит Министерство обороны аҿы. Уа иалахәын, еизаҳгеит асиа аибашьцәа иҭахаз аибашьраҿы, насгьы ауалԥшьа ианынарыгӡоз иҭахаз. Нас аусура ҳалагеит ҳара, ус иҳаӡбеит амза сентиабр 30 рзы убри ҟаҳҵарц. Фотосахьақәа еизаҳгеит. Қыҭа цыԥхьаӡа зехьынџьара иаартын офисқәа. Уа инаргон анацәа, аиҳәшьцәа, амоҭацәа, агәылацәа, дара рфотосахьақәа. Нас зегь саҿы еизыргон убра аофис аҿы, иганы иалаҳҵеит ҳара, иҟарҵартә афотоснимкақәа, зегь ҟаҳҵеит. Арамкақәа ааҳгеит Шәачантәи. Убырҭ рыцыԥхьаӡа зегь ҭаҳҵеит арамкақәа. Насгьы даараӡа исыцхрааит абри аҟаҵара аҳәса ветеранцәа. Зегь ҳеидгыланы, ҽынлоума, шьыбжьон, уахынлонӡа убри аҟаҵара ҳаҿын. Абри аҟара ауадаҩ иацуп ҳәа сыҟаӡамызт. Аха убри аныҟаҳҵозгьы, убырҭ зегьы, аибашьцәа иҭахаз зегьы уанырҿаԥшлак, убри уааԥсара зегьы ухашҭуан. Даара иҟан афотосахьақәа, ҳрықәҵәуон, анацәа ианаауаз ҳаргьы ҳгәырҩон, даргьы иҟаз зегьы рҳәон, убри зегьы угәаҵанӡа неиуан, убри акы хәыҷык иуадаҩыз убри акәын. Егьырҭ зегьы ҟаҳҵон, избанда иаҭахуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит, ҳхы ҳамеигӡакәан убри ҳадгылан иҟаҳҵеит. Ԥсра зқәым аполк ала ауаа рҟынӡа инажәгарц ишәҭаху? Иахьа убыс сҳәар сҭахуп, ажәлар ауаа рҿы иалахәызароуп убри аԥсра зқәым аполк. Дара инеиуазгьы, афотосахьақәа аназгозгьы ус рҳәон, ҳара иаҳкызароуп. Амоҭацәагьы ирҭаххеит акра рабду ифотосахьақәа, иаб иоума, иан лоума, ианду лоума, зегь дара ауацәа иркырц рҭахуп. Убыс иҟоуп абацәа ҩыџьагьы иҭахқәаз ахәыҷқәа. Убырҭгьы абацәаҵәҟьа рҳәеит ҳнеиуеит ҳәа. Убырҭ, ну, иаҳзымхошәа иаҳбар ауаа, избанда уа иҟоуп Нхыҵ Кавказынтә иааз фотосахьақәа, урҭ ртәы изку маҷӡам. Уа иҟалоит АГУ иалахәу, ҳа ҳуниверситет иалахәу астудентцәа. Ажәакала, акциа аҽалархәра зҭаху рацәаҩуп. Рацәаҩуп, даараӡа рацәаҩуп. 2000 уаа ҟалоит, еиҳангьы ҟалоит. Убри азыҳәаны убыс исҭахуп аҳәара ажәлар рҿы асааҭ 8 рынахыс, 9 рынахыс ашара ҳалагоит. Асааҭ 11, 12-нӡа зегь асахьа зегь идсыркыроуп. Убри зегь ҟалоит Ацҳа аԥшьаҿы. Уа игылахоит астол, зехьынџьара уа иануп Тҟәарчал, Гагра, Очамчырагьы, афотосахьақәагьы уа иҟалоит. Ауаҩы днеины, ихьӡ, ижәла, изтәы икырц иҭаху иҳәоит, иара уа инеиҳаркуеит, нас асааҭ 1 рзы Ацҳа аԥшьаҟынтәи ҳара ҳдәықәлоит, аԥшаҳәа аганахьала, аԥшаҳәа ҳанеиҩслак ашьҭахь, ҳнеиуеит Багаԥшь ишҭаҿы. Усынтәи Конфедератов, амҩа Конфедератов ҳаныланы, Лакоба, нас ҳнеиуеит Парк Славы аҿы, ҳара ҳаҷкәынцәа рбаҟа ахьгылоу, уа ишьҭаҳҵоит ашәҭқәа, нас ҳдәықәлоит Аидгылара амҩала ахақәиҭра ашҭаҿы ҳнеиуеит. Уа ҳаннеилак, уа иҟалоит ажәлар, асасцәа, Нхыҵ Кавказынтәи иааз убырҭ асасцәа, ранацәа, дара иуаҳәозар, апрезидентгьы дҟалоит, иқәгылогьы иҟалоит. Уа хаҭала исҳәар сҭахуп, абарҭ иҭахаз, Нхыҵ Кавказынтәи иааз рфотосахьақәа шыҟало, Лаҭа атрагедиа иҟалаз авертолиот уи шыҟало, ну, изхысҳәаа, убырҭ зегьы даара гәыҿкаагоуп, убри азыҳәаны иара амш аҽны ажәлар шәрылахәызаап убри аполк. Шәара шәгәаанагарала ҳмилаҭ реидгылараҿы ас еиԥш акциақәа ҭыԥс иааныркылои? Ҳара ҳаԥсуаа убысоуп ҳшыҟоу, иара акы аныҟоу абра Аԥсынтәыла бзиарак. Абыржәы ачемпионат иҟазоума, агьиоума, аԥсуаа зегь ҳаидгылоит. Зегьы-зегь ҳаидгылоит, гәырӷьарыла ҳаидгылоит. Сара агәра згоит аҽнгьы зегьы ҳаидгыланы, убри аполк ҳҽалархәны, убри иҭахаз ҳгәалаҳшәароуп даҽазнык. Хаҭа-хаҭала дара иргәалашәоит, аха абас идун, зегьы еизкны, 2000 аҷкәынцәа иҭахаз, насгьы еиҭа аибашьра ашьҭахь иԥсызгьы, убырҭ ргәалашәара аҽны ауаа зегь шалахәхо, агәра шәсыргоит. Ԥсра зқәым аполк амҩа абахәо, аҭоурых ахь акәу, ҳԥеиԥш ахь акәу? Аԥсра зқәым аполк уахьгьы ирхоуп. Дара иаҳхамышҭыроуп. Дара иҟарҵаз, аҷкәынцәа иԥсыз, аӡӷабцәа иԥсыз, иҭахаз зегьы уи ахашҭра ақәӡом. Уигьы ҳгәалашәароуп, аха ԥхьаҟагьы ҳнарԥшуеит. Избан? Избанда абарҭ есымша, диҭа иҟалазеи, диҭа иҟалазеи, абарҭ иҭахеит, иҭахеит, иаҳҳәоит, аха дара изҭахазгьы Аԥсынтәыла азыҳәаноуп. Дара изҭахазгьы ԥхьаҟа ҳхәыҷқәа ԥеиԥш бзиа рымазароуп. Анацәагь ашәыр шәырхит. Сара анацәа рахь исҳәар исҭаху, ҳхырхәоит даараӡа. Убарҭ анацәа зыҷкәынцәа ҭахаз, иҟоуп анацәа ԥшьҩык зыҷкәынцәа ҭахаз, хҩык, ҩыџьа. Аӡәы ҩыџьа ҳәа иаҟаӡам, зегьы ахәыҷқәа роуп, аха даргьы иахьа убыс рҳәоит, изҭахаз баша иҭамхаӡеит ҳәаны. Ҳара ҳҿар ирдыруазароуп абарҭ иҟарҵаз. Ирдыруеит, аха даҽазнык, даҽазнык иргәаларшәатәуп, убыс аамҭа ауп иахьа. Лариса Алексеи-иԥҳа, шәара хаҭала аибашьра шәалахәын, шәыблала ижәбеит уи ахлымӡаахрақәа зегьы. Аиааира амш аламҭала азыҳәан уи агәаларшәара маҷк иахьанҭазаргьы, ҳхьашәырԥшуеи ахҭысқәа рахь? Сара хаҭала салахәын Пицундатәи баталион. Сахьыҟазгьы маҷмызт, аха март ажәылараан схәын. Насгьы уигьы ахәра даараӡа ихьанҭаӡамызт азыҳәаны, мызкы аҟара аҩны саҟан, нас еиҭа схынҳәит. Исгәалашәо убриоуп, аибашьра алоуп ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, ианаҟалахгьы ицоз зегьы аҷкәынцәа роума, аӡӷабцәа роума, зегьы ҳаԥсыргьы, Аԥсынтәыла азыҳәа ҳаԥсуеит рҳәон. Аҩныҟа ҳзыхынҳәыргьы ҟалоит рҳәон. Убригьы гәымшәароуп, убригьы изыҟарҵозгьы убриоуп, иахьа ҳҿар ибзианы инхаларц, аԥҵара бзианы ирҵаларц, ацәгьақәа ҟарымҵарц, иазхәыцырц иахьа убра иҟаз аҷкәынцәа рхы зҭадырхаз дара рзыҳәаноуп. Сара аибашьраҿ саныҟаз, акаамеҭқәагьы ҳбон ҳара. Сара сҩызцәа аӡӷабцәагьы ыҟоуп, егьигь зегьы акаамеҭ рхыргеит. Аха са сзы каамеҭ зынӡа цәгьара, ну, ихьанҭаз абри Лаҭа атрагедиоуп. Ианаҟалаз исгәалашәоит, ҳара зегьы аҵәуара ҳаҿын, еицәаз акгьы ыҟаӡамызт. Иуваршьуан аҷкәынцәа, иуваршьуан аӡӷабцәа, аха уигьы уиаҟарагь хьанҭаӡамызт абри Лаҭа иҟалаз. Убри даараӡа схахьы есымша сгәалашәоит. Сентиабр 30 азааигәахара иаҿын. Шәара ижәдыруазма усҟан аибашьра еилгоит ҳәа, уи аҩыза азгәаҭақәа акы ыҟазма? Шәазхәыцуазма убри? Ҳара есымша агәра ҳгон. Ҳа ҳанцозгьы аибашьра, аӡӷабцәагьы, егьигьы ҳара ҳанеицәажәоз, иаҳдыруан ишаҟалоз аиааира, аха асгьы абриаҟарагьы аамҭа агоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Аха уи агәра ганы ҳаҟан зегьы. Иаарласны иҟалоит аиааира амш. Ирыдысныҳәалоит ажәлар, ирыдысныҳәалоит аҿар, хаҭала анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз, абацәа, аиҳәшьцәа. Ргәы кармыжьааит, абзиара ҟалааит, абзиарақәа шыҟоу шәбоит, иаҳагьы еиӷьхоит, агәабзиара шәымазааит зегьы, аибашьра иҟамлааит. Ахаангьы убриоуп иаҳҭаху, ҳара аибашьцәа иалахәу зегьы убриоуп иаҳҭаху, аибашьра ахаан иҟамлартә, Аԥсынтәыла ԥхьаҟа ицааит, иҿиааит, ахәыҷқәагьы иақәныҳәазааит зегьы. Иҭабуп, Лариса Алексеи-иԥҳа, ҳаиҿцәажәара азыҳәан, абри ала ихҳаркәшап. Ҭабуп идуӡӡан, ҭабуп, ҭабуп. Ԥсра зқәым аполк ари аамҭа еиқәаҵәа зхызгаз абиԥара ирҭоурыхуп. Уи аветеранцәа мацара ракәӡам. Уи аибашьра зыхькьысыз ауаа зегь роуп. Уи аамҭа ахарҭәаараҿы зегь реиҳа ихадараны иҟоуп агәалашәара. Сентиабр 30, уи агәалашәара иахәҭакуп. Ҳнапаҿ иаҳку апатреҭқәа уи атәы рҳәоит. Сара ишәгәаласыршәоит иахьа сызҵаарақәа рҭак шыҟалҵоз аҳәса инвалидцәа аибашьра алахәылацәа рассоциациа ахантәаҩы Лариса Ҭарԥҳа. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Ихыркәшахеит аҽыбӷа ҟазазы иаарту Аԥсны ачемпионат. Уи иалахәын Гагреи Гәдоуҭеи Очамчыреи араионқәа рҿынтәи аспортсменцәа. Аҵәеигәыдҵа, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, ҽыла ампыл асра уҳәа итрадициатәқәа аиндаҭларақәа рыла рыҽԥыршәон аҽыбӷаҟазацәа. Аҽырхәмаррақәа ирыхәаԥшырц Бзыԥҭа ашҭахь имҩахыҵит ахәаԥшцәа рацәаҩны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ачемпионат инарҭбааны шәахәаԥшырц шәылшоит ахаша «Аспорт адунеи» адырраҭараҿы. Аҳамҭа афырхаҵа даԥшааит рҳәоит. Гәымсҭатәи афронт ахԥатәи абаталион актәи абригада аибашьцәа рхыԥхьаӡара 700-к рҟынӡа инаӡон. Алада Ешыра аҭарцәра, аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра, иара убас имҩаԥысуаз аоперациа хадақәа зегьы рылахәын. Аиааира амш аламҭалазы дара еизаны, даҽазныкгьы иргәаладыршәон рҿара шықәсқәа ирықәшәаз аибашьра аамҭа. Уи абаталион алахәылацәа гәыԥҩык иранашьан Агәымшәаразы амедалқәеи Леон иорденқәеи. Амра Амҷԥҳа ажәабжь ацылҵоит. Адгәыр ҳәа Тышь иҭаацәараҿы еизеит ахԥатәи абаталион актәи абригада Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи есышықәса, сентиабр 25 рзы еиқәшәоит Аԥсны ахақәиҭраз аџьабаа збаз афырхацәа. Ахԥатәи абаталион актәи абригадаҿы еибашьуан 700-ҩык. Командирс дрыман зыдунеи зыԥсаххьоу Зураб Қәҭелиа. Уи ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны афырхаҵа Заур Саманба иҳәоит, аиԥыларақәа раан ишыргәаладыршәо иҭахаз рҩызцәа, ишаарыԥхьо урҭ рҭаацәа. Аибашьцәа ирыцаауеит иара убас рыҷкәынцәа, ирабадырырц рабацәа рҩызцәа. Март ажәылараан амшқәа цәгьан. Иҳахьԥшуаз иаҳбоит ашьапы. Ашьапы ботас ҳәа иҟоуп, абри аспортивный ботас кылҳәҳәоит, ашьапы кылҳәҳәоит. Аперемирие ыҟан, аперемирие аныҟала, дара ақырҭцәагьы шьҭырхит афлаг ашәҟәқәа, ҳарҭгьы шьҭаҳхын, ҳахьеицәажәоз убас расҳәеит: шәада шәтәызар, аԥсы дышьҭоуп, шәада шәтәызар, шәадыжәга, ҳада ҳтәызар, ҳадҳашәҳа. Ианраҳҳәа, ицан, дрыман иааит, аснариад зҭарҵоз аиашьик, ашьыршьаф ашәҟәқәа ҭаршәны, ибаҩқәа ҭаҵаны, дрыман иааит, дахьааргаз, деилаҳкааит, Руслан Кәиҵиниа, Аацытәи аҷкәын. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран иԥа Асҭамыр ҳәа Тышь иҳәоит, дшазыгәдуу иаб дахьеибашьуаз. Еиликаауеит, усҟан зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз зегьы ирыбзоураны ажәлар ишрымоу алшара ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы анхара. Даара среигәырӷьеит абарҭ асасцәа иаҳзааиз. Есымша сабгьы исаҳәон ишеибашьуаз убарҭ, ишеишьцәа рызегьы абри иахьызбазгьы даара сеигәырӷьоит. Дара убри иахьеибашьуаз иахьа убри аҩыза алшара ҳанаҭеит, иахьа абас зегьы ҳбо, ҳҩызцәа ҳаргьы ҳахьызҳазгьы абри аҩыза алшарақәа ҳахьамоу дара рзыҳәан абри иҳауеит ҳара. Убри азыҳәан даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Еснагь иаҳхамышҭуа абри дара, ҳара ҳзыҳәан иаарҵаз дара, ҳаԥхьагьы аҿар изҳауа абри ирхамышҭуа исҭахуп абас иазбар сара. Сабгьы даара сазыгәдууп абри аибашьра дахалахәыз, иҭабуп ҳәагьы иасҳәоит абри азыҳәан. Аиааира амш аламҭалаз ахԥатәи абаталион актәи абригада гәыԥҩык аибашьцәа иранашьан амедалқәеи аорденқәеи. Иагьа шықәса рацәа ҵыргьы, ихәҭоу аҳамҭа даԥшаауеит афырхаҵа. Заур Саманба иажәақәа рыла, еиҵагылоу абиԥарақәа Аџьынџьтәылатә еибашьратәы рзеиҭаҳәалатәуп, имҩаԥгалатәуп аветеранцәа алархәны иаарту аурокқәа. Убас иҟоу аусқәа рацәаны иҟаҵатәуп, нас ауп аҿаргьы ианырдыруа, аҿар, уажәы, сара исықәлақәоу, жәытә аибашьраан, аибашьра дуӡӡаан, ҳабацәа иҳарҳәоз аҩыза ҳарҭ уажәы ахәыҷқәа ираҳҳәоит, аха ҳара ираҳҳәогьы уи аҭаацәаҿы ирҳәатәуп, аха егьысгьы ибзианы еилыркааратә ираҳәатәуп. Ахԥатәи абаталион актәи абригада аибашьцәа ирылахәын хра злоу ажәыларақәа зегьы. Ииультәи ажәылараан мышкы иҭахеит 37-ҩык аибашьцәа. Абаталион алахәылацәа аӡәырҩы ирыԥсахеит иҳараку арратә хьыӡқәа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Амшын аԥшаҳәаҿтәи анаиааира захьӡыз аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аҿартә арт-фестиваль. Уи иалахәын збаҩхатәра аазырԥшырц, зҟазара Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра иӡырбарц агәаҳәара змаз зегьы. Апроект аиҿкааҩцәа гәҭакыс ирыман амилаҭтә культура еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рӡыргареи рырҿиареи. Иахьа ҳара иаҳшоит ирацәаӡаны, хыԥхьаӡарала иугозар, 1430 шәҟәы. Уи аԥсуа абызшәа арҿиара афонд иҳарҭаз, аҭыжьымҭа антәи иҳарҭаз аламҵакәа, урҭгьы рацәоуп. Иара убыс Урыстәылатәи аҭыжьымҭақәа рацәаны иҟоуп урысшәала, урҭгьы шахоит, урҭ 2000 реиҳауп. Убри аҟынтәи ҳара иахьа аноминациақәа рҿы иалаҳкаауа ҳамҭас ираҳҭо шәҟәуп, амҩасҩы иаҳҭо шәҟәуп. Ус изгәаԥханы аҵараҿы изыхәо аӡәы дҟалар иаҳҭо убригьы ҳамҭаны иаҳҭо. Абасала ибеиан иахьатәи амш. Уажәы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭысқәа рахь ҳхьаларԥшуеит Ирина Арышԥҳа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа русура аҿҳәара нҵәеит. Ашәахьаҽны Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны Ахада иҟнытә ауаажәларратә палата алахәылацәаз зкандидатурақәа иқәыргылаз. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ауаажәларратә палата аусура акыр ишхадоу аҳәынҭқарраҿы. Агәыӷрагьы ааирԥшит анапхгараҭаратә усбарҭақәеи дареи русура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуаз. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит атәыла ахада иҟнытә ауаажәларратә палата алахәылацәа Снаҭыла Акабеи, Рудольф Алшәынбеи, Валери Арӡынбеи, Илиа Гәыниеи, Сократ Џьынџьали, Едик Квираи, Гәылнара Кьычбеи, Рита Лолуеи, Хачик Минасиани, Муаед Афунови, Иури Попкови, Данил Убириеи, Фатима Харзалиеи рышьақәырӷәӷәаразы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит ауаҩы изинқәа рзы Европатәи ахеилак уаанӡатәи акомиссар Томас Хаммерберг. Аиԥылараҿы иазгәаҭан адипломат ҳтәыла даҭаауеижьҭеи акыр шыҵуа. Иара иҭиҵаауеит Аԥсны ауаҩы изин ахьчара аҭагылазаашьа. Томас Хаммерберг иҳәеит Аԥсны анапхгареи иареи русеицура ақәҳаракны ишеишьу, иара ҳтәылаҿы иҟазаара илҵшәаны еиқәиршәоит Аԥсны ауаҩы изин азы ажәахә. Томас Хаммерберг дидикылеит иара убас Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата ахантәаҩы Геннади Гагулиа дырԥылеит Иорданиантәи абизнесуаа рделегациа. Дара рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Иорданиа иҟоу Абаза ҭаацәаратә ассоциациа ахада Хассан Хусеин Абаза. Геннади Гагулиа аиԥылараҿы дазааҭгылеит Иорданиа ахәаахәҭра-аглыхратә палатеи Аԥсни хәышықәса инеиԥынкылан аус шеицыруаз, Сириа аибашьра иалагаанӡа. Уажәы уаанӡа ирыбжьаз аизыҟазаашьақәа рыцҵара ахьалыршахаз агәахәара ду ааирԥшит. Анаҩс Геннади Гагулиеи Хасан Абазеи ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу акультуратәи аекономикатәи усеицура амҩаԥгаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аԥсны аоппозициатә блок еиднакыло апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа аҩашаҽны имҩаԥыргеит аконференциа. Уаҟа иалацәажәеит ареспублика ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа. Аконференциа алахәылацәа ирыман алшара ажәахәҟаҵаҩцәа рахь ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рыҭара, урҭ зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Ахашаҽны имҩаԥысит аԥсшьара мшқәа рышьҭахь Жәлар реизара адепутатцәа раԥхьатәи реилатәара. Амшхәаԥштә аҿы иарбаз азҵаарақәа рӷьырак азкын аӡбаҩцәа ралхра. Жәлар реизара аилатәараҿы адепутатцәа кыр шықәса аус здырулоз афымцалашаразы азакәан апроект абжьыҭира алҵшәақәа рыла мап ацәкын. Амшхәаԥштә аҿы иарбаз азҵаарақәа рахьтә актәи азкын Аԥсны аусуратә кодекс ашьақәырӷәӷәара. Маӡалатәи абжьыҭирала Омар Берулаа дҟаҵоуп иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩс. Арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩцәаз иалхуп Саида Гәлиеи Алиса Чамагәуаԥҳаи, Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩыс Милана Џьынџьалԥҳа. Аладатәи Новгород ақалақь аҿы ари амчыбжь азы имҩаԥысуан ахәбатәи жәларбжьаратәи абизнес-саммит. Уи иалахәын Аԥснытәи аделегациа, аԥыза-министр Беслан Барцыц зхадараҿы дыҟаз. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Аладатәи Новгород иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны диԥылеит аобласт агубернатор Валери Шанцев. Аԥснытәи аделегациа ажәалагала ҟанаҵеит Аладатәи Новгород аобласти ҳреспубликеи ахәаахәҭра аус аҟны рылшамҭақәа ирызхәыцырц. Анаҩс еицәажәеит Аԥсны ахаҭарнакцәа ражәалагала шҭырҵаауа азы. Беслан Барцыц убасгьы диԥылеит Аладатәи Новгород аобласт ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Дмитри Краснов. Ирылацәажәеит аекономика аусхк аҿы русеицура азҵаарақәа. Ахәҭакахьала Аладатәи Новгород аинвесторцәа Аԥсны радыԥхьалара азҵаара. Аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара зиуаз Аԥснытәи аделегациа убасгьы иаҭааит ареспублика Мордовиа. Имҩаԥысит араатәи аиҳабыреи дареи реиԥылара. Беслан Барцыц иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аицхырааразы анапызҵаҩы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Мордовиа аекономика Аԥсны ишыҟоу, аха макьана ишмаҷу. Анаҩс имҩаԥысит Аԥснытәи Мордовиатәи ааглыхратә палатақәа рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ачаӡраҿы аиод змоу аџьыкхыш ахархәара иалацәажәон сентиабр 21 азы аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны ачаҟны имҩаԥысуаз аилацәажәараҿы. Ҳтәылаҿы аиод азымхара ицәырнаго ачымазара иаҳа-иаҳа амҽхак ҭбаахоит. Аилацәажәара иалахәын агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Батал Қациа, араионқәа рҟынтә Аԥсны ача ахаҭарнакцәа, ҳтәыла аекономика аминистрра аусзуҩцәа. Аилацәажәара еиҿкаан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аԥшьгарала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит ареспубликаҿы иҟоу аҳәаахьчаратә усбарҭа аиҳабы Дмитри Иудини актәи ихаҭыԥуаҩ Амир Амирови. Аԥсны имаҵзуратә уалԥшьа анагӡара хиркәшоит Амир Амиров. Аԥсны Ахада Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа Аԥснытәи русбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иусуразы. Сентиабр 30 рыҽны Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны Аиааира 23 шықәса ахыҵра аназгәарҭо Аҟәа имҩаԥгахоит ԥсра зқәым аполк иалахәхо рныҟәара. Аԥшьашаҽны уи аиҿкааҩцәа апресс-конференциа мҩаԥыргеит аинформациатә маҵзура Спутник аҟны. Ԥсра зқәым аполк аныҟәара далахәхоит иара аиҿкаара аидеиа адгылара зыҟазҵаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҟәара хацыркхоит аҳҭнықалақь Ацҳа ҟаԥшь аҟнытә, ихыркәшахоит ахақәиҭра ашҭаҟны. Ԥсра зқәым аполк иалахәхо убасгьы ишьҭырхраны иҟоуп хатә гәаԥхарала аибашьраан иҳацхраауаз 120-ҩык рфотосахьақәа. Сентиабр 20 акырӡа аусура иалагеит Аҟәа араион Ԥсҳәытәи абжьаратә школ. Араҟа аҵара рҵоит 40-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Аҵара шықәса алагара Ԥсҳәытәи арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Уи аҽны Аԥсны актәи ахада ифонд ахьӡала аҵаҩцәа ирыҭан аҵара апроцесс аҟны рхы иадырхәо амаҭәарқәа. 77 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит аҟазараҭҵааҩ, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аида Ашьхаруа. Ахш аҽны лара аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит. Аида Григори-иԥҳа абзиараз ҳәа ларҳәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа. Аида Ашьхаруа-ԥҳа анышә дамардеит Аҟәа ақалақь аҿы. Ахәыҷқәа рлымҳа ачымазара зыхҟьо ашьақәыргылара иазкыз апедиатрцәа рсеминар мҩаԥысит Аҟәа. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ацхыраарала Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп ари аус аҿы ахархәара ззыруа амаругақәа. Иаартхоит хаз уада. Макьана иӡбам уи иахьықәыргылахо, ахәыҷтәы поликлиника мамзаргьы ареабилитациатә центр аҟны акәу. Аҭҵаарақәа рыла уи аҩыза иҷыдоу ауадаҿы 40 000-ҩык ахәыҷқәа рыдкылара алнаршоит. Аҟәа имҩаԥысуаз ардырратә семинар ахь иааԥхьан атәыла ахәышәтәырҭақәа рҟынтә аҳақьымцәа, хаҭала алымҳа ахәшәтәра знапы алаку, насгьы аԥсихологцәа, алогопедцәа, ахәыҷтәы ҳақьымцәа. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа абри ала ихыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.